USA-mi præsidentitut qaammat una ivertinneqartussap Donald Trumpip ernera timmisartumut Trump Force One-imut ilaalluni Nuummulullumi tikippoq. Just here as tourists, seeing it, looks like an incredible place. We've been talking about going for a while. I was actually supposed to Takornariaannarpunga, tikisartorfiga kusanarpaseqaaq. Inuugujoq, nunatsinnut tikeraallatsiartoq Trump Junior matumani sammingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Timmisartorsuit tallanakkaajaat Nuummut mittalerumaartussaammata ullaap tungaani una timmisartoq mimmat innuttaasunit ariutsisimaneqanngeqaaq. Ullaap tungaani aqqaninngoriartortoq Nuummi mittarfissuaq inoqarpallaanngilaq. Mette Jensenip panni aallariartuullugu ilimaginngisaminik paasisaqarpoq. Aa, paaseriasaaripput una Trumpi tikilersoq. Mittarfiliallu ilaasa arajutsisimanngilaat. Nutaarsiassanik atuarlugu qanormaa aqqanernik tikinniartoq. Taava soqutiginnilerama malinnaalerlugu. Tassa Trumpip timmisartorsuaq tikinniartoq takuniarakku ernera tikilersoq. Amerikamiu niuernermik inuussutissarsiuteqartoq USA-llu præsidenteriligassaata Donald Trumpip ernera Donald Trump Junior namminneq timmisartuutiminnik Nuummut tikiinnakaseqaaq. Minniariartoq inuppassuit takuniaallutik Donald Trump Junior anissiivaat. Akornanniipporlu tikeraartup Nuummiinnerani susassaqarnissaanik aaqqissueqataasoq. Pikkunaq misigisaq takuarput aatsaat mitseq. Sakkoq misigisaq nuanneq. Tikeraap angutaata Donald Trumpip nunarput assut soqutigilluinnaraa ukiuni kingullerni tusartuartarparput. Ernerami taavaana tamaani suniartoq. Aa, tassami nunarput takorusuppaa ilaa sunaanersoqarnersoq sorlu. Taanna nuna sunaava, kikkusuppat ilaa paasissarsiorfigerusuppaa aamma. Qangali aamma nunarput tusaamagamik qangarsuarli. Donald Trump Junior nuinnariartoq inuit nuannallutik ussapput. Tikittorlu qaamanerani angumersiniaaniarmat apersorneqarnissaminut piffissaqarpallaanngilaq. Just here as tourists, seeing it, looks like an incredible place. We've been talking about going for a while. I was actually supposed to Takornariaannarpunga, tikisartorfiga kusanarpaseqaaq, tamaannarnissaq sivitsortumik oqaluuseraarput, sunngiffinni soqutigisakka aallukkiartorlugit upernaarli tamaannartussaagaluarpunga, tamaaniinnissara pissanganaqaaq. We were talking to him yesterday, so he says hello to everyone in Greenland. I'm beautiful. I'll take that. It's, you know, I don't get that very often. So I Donald Trumpip nunarput pisiariniarlugu oqaatigiuarpaa, erneratalu pisiariniarneraa apeqqutigigatsigu aaqqissueqataasup ima nassuiaatigaa. Pisiarineqarsinnaanngilagut ila, aamma taanna oqaatigereerpaa namminneq. Kisianni suleqatiginnissinnaavagut, nunarput pituttorsimasussaanngilaq nunamut ataatsimunnut. Kisianni uanga politikeriinngilanga, inuiaat namminneq taanna qinerumaarpaat. Kisianni uanga Trumpimik nuannaartorinnittutut aamma paaserusuppara suna periarfissarinerupput inuiattut. Donald Trump Junior akunneri tallimat missaanni Nuummeereerluni ualilluinnartoq Floridamut angerlarpoq. Naalakkersuisunit ilisimatitsissutigineqarpoq Donald Trump Juniorip nunatsinnut tikeraarnera nammineq inuttut tikeraarnerummat. Donald Trump Juniorillu tikeraarnera pisortatigoortuunngimmat Naalakkersuisuniit sinniisuniillu naapinneqarnissaa pilersaarutaanngitsoq Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede taama erseqqissaavoq. Taassuma Donald Trump Juniorip Nuummut tikeraarnera Facebookimi taama oqaaseqarfigaa imalu allappoq. Uteqqillara Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat inuiattut siunissarput naalagaaffinngornissarpullu uagut nammineq ilutsinni suliassaraarput. Danskit Amerikamiut allarpassuillu isumaqarsinnaapput uisakajaartunulli sunnertinnata nammineerluta allanillu tikkuartuigata isumatusaartumik siunissarput pillugu aalajangiissaagut. Inuiattut pisinnaatitaaffigut pisussaaffigullu atorlugit ingerlarsussaagut sapinngilagut aamma suleqateqarluta. Trumpip ernerata Nuummut tikeraarnera imaluunniit tikinnera ministeriunerup Mette Frederiksenip qanoq eqqarsaatersuuteqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Altså, på den ene side er jeg selvfølgelig rigtig glad for en stigende amerikansk interesse omkring Grønland. Det er jo ikke Aappaatigut soorunami Amerikamiut Kalaallit Nunaannut soqutiginnikkaluttuinnarnerat nuannaarutigisorujussuuara. Amerikamiummi kisimik taamaanngillat. Allammi aamma ajoraluartumik soqutiginninneruleriartorput. Nunani killerni sunniuteqartikkusunngisagut soorlu Ruslandi. Aamma NATO-mut tunngatillugu maluginiarpara avannaanik taasartagarput aamma Danmarkip avannaata tungaani sillimaniarnermut politikkimut tunngatillugu ukkatarineqarnerulluni oqaluuserineqarnerulersoq. Taamaammat Amerikamiut naalagaaffeqatigiinneq pillugu soqutiginninnerat iluaraara. Naalagaaffittummi Amerikamiut illersornissaq pillugu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarfiginikuuagut, taamaammat ajunngitsuuvoq. USA-mi januaarip 20-ani præsidentitut ivertinneqartussaq Donald Trump nittartakkakkut quppernermini Truth Socialimi ippassaq ilaatigut allappoq Kalaallit Nunaat nuannersuusoq USA-mullu ilaalerpat nunap innuttaasa iluaqutigilluassagaat. Folketingimili ilaasortaatitatta Aaja Chemnitzip DR-imit apersorneqarnermini erseqqissaatigaa kalaallit amerlasuut Amerikamiusut innuttaassuseqalerumanngitsut. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at der er rigtig mange af os i Grønland, som ikke ønsker at blive amerikanske statsborgere. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaatigissallugu Kalaallit Nunaanniittut amerlasuut Amerikamiusut innuttaasoqalernissarput kissaatiginnginnatsigu. USA-milli qanimut suleqateqarnerunissaq kissaatigaara. Danmarkimullu tunngatillugu ima oqarpoq. Jeg ser også, at Danmark opper sig i forhold til relationen til Grønland. Danmarkip Kalaallit Nunaannut atassuteqarnini ilungersuunnerusariaqarpaa. Kalaallinut ukiut qulingajaat sinniisutut sulininni oqalukkaangama akulikitsumik tusaaniarneqartarsimanngilanga. Aamma illersornissamut politikki pillugu oqallinnermi. Maannalu illersornissaq pillugu Kalaallit Nunaannut tunngatillugu isumaqatiginninniartoqartussanngorpoq. Tassanilu Kalaallit Nunaanniit suut kissaatiginerigut ukkatarineqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Forhandlinger, der handlede om Grønland. Trumpikkut sammiinnarallassavagut, tassa USA-mi præsidentinngulersup Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginnera Qaqortumi naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Ulorianartuusoq naapitatta ilaat isumaqarpoq. Aammali naapitatta ilaasa iluaqutaassangatippaat, ilaallu akissutissaaleqipput. Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginninnera naapitatta ilaata ernumanartoqartippaa. Donald Trump immaqa Kalaallit Nunaanni soqutiginninnera uanga assut ulorianartutut isigivara. Naapitattali ilaasa Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginninnera ajoriffissaqartinngilaat. Neriuppunga iluamik sunniuteqarluarumaartoq. Uanga akueriga ivattaanngilaq, qeqqattunaa Trump immaqa akueriliissagaluarpara. Uanga iluarnerutissagaluarpara Kalaallit Nunaanni namminersortuvissortillugu, soorlu Danmarki USA-lu soorlu pisariaqartinnagit. Kisianni toqqaassaguma USA toqqaassagaluarpara. Inngilakkajuminnarpoq. Aamma nalornisoqarpoq. Nalunaartua qanoq ertariaqqissanertigut USA-mut ikaaqqiiagitta. Nalunaartua. Ja. Donald Trumpimik akuersaaruminaatitsisoq assigiinngitsunik tunngavilersuivoq. Uanga inuit ikittunnguugatta 100.000-iliinniit ataatipput. Erniinnaq kalaallit oqaasii aamma tammarnissaa aarleqqutigaara. Taannaanngilarli. Mingutsitsinerujussuaq aamma pilersissinnaavaa taamatut soorlu uranimik aatsitassallu piinnaavillugit taamatut Kalaallit Nunaannut soqutiginnissap. Donald Trumpimik tikilluaqqusisup USA-p nunarput akisussaaffigilerpagu suut tamaasa akikillissangatippai. Suli taama akitsoraluttuinnarlugu ila Danmarkiminngaanniit. Nioqqutissat taama akisuukuluupput. Kisianni soorunalimi USA orniginartinneruara taamaalillunga. Kumiut. USA-mik soqutiginnittut ilaat aamma allanik tunngavilersuuteqarput. Qallunaatut oqalunniarnera ajornartikkakku tuluttullu oqaanngisorujussuuvoq. Soorlu tulippeqarpinni qallunaat takissaakkaajuppat naalagaalu tamatta Kalaallit Nunaanniittugut kalaallit naalagaqartartussaagaluartugut amerlanertigut. Kalaallit Nunaat nuannersuusoq USA-mullu ilaalerpat nunap innuttaasa iluaqutigissagaat Donald Trump ilaatigut allappoq. Tamanna naapitatta upperinerlugu akissutissaqartinngilaat. Nunattali namminersulivinnginnerani Danmarkimut ataannarnissaa imaluunniit USA-mut ilaalernissaa suna orniginartinnerunerlugu akissutissaaleqinngillat. Uanga Danmarkimut ataannarnissarput ima orniginartinnerivara. Pissutigalugu aamma maani kalaallit qallunaat aamma Danmarkimiilluni kalaallit qallunaat aamma taamatut nammineq assaveqatigiinnerat ajalusuissanngippat. Uanga Amerika orniginartinneruara. Paasilaqartoq eqqaarusuppara taakkuaninnga pilitsani. Assut ima apeqqutaavoq Trump qanoq iliussanersoq aamma ila. Issittumi aallartitap soraarnera pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Tobias Elling Rehfeld, kunngeqarfik Danmarkimi ukiup aappaa avillugu Issittumi aallartitaareerluni soraarpoq. Tobias Elling Rehfeld LinkedInimi taama paasissutissiivoq. Atorfinilu qimallugu Københavnimi illersornissamut ministereqarfimmi sillimaniarnermut suliaqarnernullu pisortatut atorfeqalissaaq. Issittumi aallartitaasaq naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisoqarfimmi Københavnimilu nunanut allanut tunngasunut ministereqarfimmi suliffeqassaaq. Issittumi aallartitatut naalakkersuisut kina toqqarniarnerlugu pisortatigoortumik suli nalunaarutiginngilaat. Danskilli savalimmiormiullu naalakkersuisuinit akuerineqartussaasoq nunanut allanut tunngasunut ministerip Lars Løkke Rasmussenip juullinnginnerani paasissutissiissutigaa. Imigassamik ikiaroornartumillu atuisuunikuuvunga. Aallakaatitaq taamatut qulequtaqartoq nalunaaqutaq qulingiluat qeqqaniit ugguuna isiginnaakkakkut aallakaatinneqassaaq. Imaassinnaavorlu atuisuujunnaarniartunit aallakaatitaq isumassarsiorfiusinnaassasoq. Taanna pisinnagu arfineq-pingasut qeqqaniit Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Silamulli ilimasaarut siulliunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.